İşğalci akimiyet Qırımdan tamır halqını quva, yarımada ise aqsız territoriyağa çevirile. Mında insan aqları daimiy sürette bozula. Bunıñ aqqında Boris Nemtsovnıñ Serbestlik içün fondunıñ esabatında aytıla. Vesiqada bildirilgeni kibi, Rusiye işğalinden soñ Qırımda ukrain vatandaşlığını saqlağanlar içün dayanılmaz şaraitler meydanğa ketirile. Bundan da ğayrı, uquq qoruyıcılar ve matbuat vastalarınıñ temsilcileri içün yarımadağa irişim sıñırlanılğan. Krımsos cemaat teşkilâtınıñ malümatına köre, 2016 senesi Qırımda insan aqlarınıñ qararnen 280 bozuluvı qayd etilgen edi. Olarnıñ arasında üç insannıñ hırsızlavı, 177 şahısnıñ tutıp qapatıluvı, 50-den ziyade tintüv, yedi insannı mecburiy ruhiy ekspertizağa yollağan ediler, 32 insanğa qarşı cinaiy işler açılğan. 2014 senesinden Qırımda eñ azından 15 insan belgisiz ğayıp oldı.